Kekhrie kepelemiako, therie nu Kepenuopfü thezieyawe. Kepenuopfü kidipuorei nko khrie shi. Tsiethie teicie hau nu rei nko rügo ze vor di thie Niepuu zha thelatho tsoshüte. Kepenuopfü u kekhrie nko ngumezhiekeshü, uko la se morokesuo thejako pie uko tsükeshü, peteko la Kepenuopfü thezieyawe. Kepenuopfü bu tsiedo nko keze di puo kerüsuo mhatho chükevo pete nu nko kehoupuorei khroshü. Sidi tsiedo kerüsuo mhatho hako geinu Kepenuopfü za bu zapuzayie chülie, puo zhapu bu bakelie chülie thenyü. Kerüsuo mhatho chü votaketuoko la Kepenuopfü ki u mezhie melolietuowe. Kekhrie kemesa hieko Kepenuopfü, n rübei rheiketuo Kepenuopfü zokecü hieko siwe. No hieko khrie di, hieko mia puo bu rei kata khrie di, no Jisu ketsepie kijü nu shüshü, hieko kelashüketuo la mhatho pete chütsipie hieko tsüshü. N kekhrie sü bu vor di hieko peteko tsokelie la n peziewe. Hieko khruohipie, hieko rüchüpie hieko bu no Jisu pelelie, kelakeliemia chülie, nuonuo di kilie, n kikru nu hieko bu hieko ya kenyimia chü phrekelie la Kepenuopfü n thezieyawe, n pezie thor zo. Hieko n thezie ketsi ketso keliepfü mo. N kekhrieko la n peziewe. Tsiethie teicie hau rei, no khunhie puo se khunhie puo idi, hieko rügo ze zo vor, thie teiso kevi kerüsuo teisozha thela hau rei tso lashükecü la n pezie. A Niepuu, n nuonuoko, n kepelemiako keze di n rüsuotuo di, luki haki u dojü pfü keba peteko rüchü la kesashücie. No hieko khrie di hieko rügoshükecü, no japie hieko tsüshükecü, hieko tso kemoko nu shierei no vapie hieko tsüshü, sidi hieko rügo ze vor tsoshükecü, hieko rükra di n thezieyawe. Ngumezhie di vorketuo teicieu nu rei n medo ro, Niepuu no hieko khruohishücie. Hieko n sa mo di mha puorei chülie kenjü zo mu, ngumezhie di hieko khruohishü di hieko bu n kepele, n die ze kelhou nu, n khrüprei nu, n medo kepfhü nu, hieko hie chü di n la lhou zozhükelie, no hieko khruohishücie. Tsiedo rei hieko hai di puorhi kekreikrei di n kerüsuo mhatho chü votuo. Niepuu, n liethomiako puorhi kekreikrei di u dojü pfü di n zhapu chüshüketuo peteko khroshü, süko geinu Niepuu no hieko rüchü la kesashücie. N zayieu bu baliecie, n zhapu bu baliecie. Tsiedo rei hieko bu keze krotho di Niepuu n za pie selie mu, n Ruopfü bu hieko khruohi lashü di hieko bu hieko rhie lakelie, ruopfü kitsa tei shierei, chümo kitsa tei shierei hieko bu n penuoko lakelie, n medo si di hieko bu hieko nou mvü lakokelie, hieko phiyapie n penuoko shüliekevi, no tsiedo rei hieko khruohi lashü thenyü. Haidi kerüsuo mhathoko sede votuo. Ruopfü hieko donu bakecü la thezieya mu, Ruopfü bu tsiedo rei n medo kemhie nunu hieko peteko rüchü lashü, hieko nyü lashücie. Kerüsuo mhatho chü voketuo pete pie n peleshü di, Jisu hieko kelakelieu za nu chawe. Amen. Uko tsiedo kerüsuo kehou mhatho sedetaketuo la, keze tsali khu 80-u kelilietuo. suotaya, kemezhie phi rei taya, derei puo a ze tuo zo di, puo a dzie teshütuoya, Jisu a sü chü sie chü tse, semia ki puo bi zotuo, a teigei khokelie ki rei puo ze di keli situo. Sirei uko pete keze Jisu tshelie, tsali khu 71 chü lalietuo. Jisu tshelie, puo u kelakelieu zo, puo u kekhrie, u kemeyieliecie. Kehoupuorei Kepenuopfü nu rüzolie, puo puo pupie u puo sü chüwate. Jisu puo thuo puo nuonuoko mehoya, puo süko mha kipuorei khawa lo. Jisu tshelie, themia pete bu puo silie. Jisu moro miapuorei vilie lo. Jisu tshelie, puo u kelakelieu zo, u kejo la mia bu puo kuo zo. Jisu u kelashü u tsü zo ketho zo, mekru nunu la kesie u tshelie. Niepuu Jisu u nou suoko pfhütaya, puo puo thuo u ngumezhie situoya. Jisu tshelie, themia pete bu puo silie. Jisu moro miapuorei Diekepuvü lesson medzi di Kepenuopfü die phrüpie kezashütuo. Kolosiko thuthe 3, khusokhu 23 mu 24. Nie mhatho mhachü kehoupuo nu rei themia la monyü Niepuu la chü ba zo cü le di, thenu pete se chücie. Nieko rei si batuo, nie Niepuu kinu nie zhakhra tuoi, nie puo kayie ngulietuo, nie Niepuu Khrista lie chü tuo zo. Korinthmiako kenieu thuthe 5 khusokhu 10. Kekreilamonyü u pete rei Khristamia ketsoketuo bau mhodzü thaphre zotuo. Sidi we chü phou nu keba ki, kevi rei, kesuo rei, chükewako zhakhra ngu phrelie zotuo. Kepenuopfü bu japie puo die phrükeshüko mho sükelieu chülie thienyü. Khrista za nu kenei se di kekhrie kepelemiako pete kelhou lashüyawe. Tsiedo nko keze di kepelemia zhakhrako ikecüu nunu mhakro puo kepulie nyü. Suomia kepelemia ga, Khrista pelelieketamia pete kepelemia zo. Paul keleu, we icüu liro kepelemia pete pukeba ngulie. Kepelemiako khunhie u dinya kecütuo isi. Supuo u dinya kecüta morei ketsota ikeshü ki, Jisu Khrista. Suomia puou kelakelie methuo khakeshüu, mu puo zhoko meliekewamia nie kecütuo. Themia pete Jisu Khrista mhodzü nu thatuo. Keviu rei kesuou rei puo dienya ba mhodzü nu thatuo. Miapuorei puo dienya kecü mo di khawalie lho. U zho u rüli u kelhou pete kecütuo, mu hau nunu u zhakhra kevi kesuo chüpie themia pete tsütuo isi. Mathi 20:15 nu ngukelie, khubelie nu niepumia puo mha kechümia zhakhrü di puo lie nu mhachü, huomia khise kezei nu tsuta, huomia menuo ze nu tsu, derei puo süko pete zhakhra chü ketou zo. Süki zhakhrako panyata derei puo pucü, a thuo a vie pie a medo chükecü puotou zo mo me? A mephro mevokecü la a ngupie n mhi keluya me? U mhatho pete mi nunu the di kevi kesuo mehotuo isi. Mhatho vi liro miu nunu thalietuo, derei mhatho vi mo liro mi nunu thekeshü ki the pejü pekakewa zotuo isi. Mhatho-u nu thalie liro zhakhra kevi ngutuo, thalie mota liro kaketa zo. Mark 4:24 nu ngukelie, siro puo la sie uko ki, nie rünyükeshüko le menuoshüliecie, nie mejükeshü mhie mejü pie nie tsütuo, mu sükezie rei khasa pie nieko tsütuo isi. Khristamia di theza puo pulieta liro tsite imo. Derei Khristamia ta liro, Niepuu u bu puo zayie mu puo themia zhazhü le di lhoushü morosuokecü mengukecü ngulie. Kehou puoe kehouki nu mhatho chie puo chülie di, vor kehou kengulie di kekho laketau mo. Derei Kepenuopfü u bu u kevitho-u khakeshü menguya. Niepuu u bu u kevitho-u khapie puo la mhachüketuo la u kielie, mu khunhie hako pete la zhakhra chüpie u tsütuo, derei u mhatho hako la zhakhraue puo thuo kesiu moro we mhapuorei pepikelie puo mo. Niepuu lie chüya di, kevi dorhü va di puo lie chüu lievi zowe. Sidi mia mhodzü nu theza kezivi mu meyiemeluokecü rei chülievi zo. Derei mha hako pete la khunhie zhakhra ba phreketuo ngulie. Unhie u thuo u zhorüli ketho-u mia mhodzü nu keviewalievi zo nhie. Derei Niepuu lie chüya di, u thuo u zhazhü pfhükecü rei batalievi. Derei u mhatho hako pete khunhie u dienya kecüketuo Ketholeshü nu ngulie. Korinthmiako kenieu 5:10 nu, süla u pete Khristamia ketsoketuo bau mhodzü nu tha phre zotuo. Sidi we chü phou nu keba ki, kevi rei kesuo rei chükewa zhakhra ngu phrelie zotuo. Siro we mha kevi kekra chüshü zorei, mia u mhathoko rükra motalievi zo. Morei themia u ki kevi phi la sier di u mhatho ki rei vithorkecü chüwalievi zo. Derei Ukepenuopfü we, mhakipuorei we mhatho kevi chükeshüko rükra motalie lho zo, mu puo zhakhra njülhokecü rükrashükhie. Tsie puotei hau nu we Thechü kikecü puo nu tha shi Kepenuopfü sü leya, nko pete rei kiekeliemia phreta zo kecü a pele. Puoe u bu puo zhapu meyiemeluokecü puo nu rei, morei miapuorei sikemo thechü puo nu u bu puo zhapu chüketuo la u kiekeliemia phre hu. Kepelemia zhakhrako ikeshü ki nko pete mhapuo le phre ba hutuo. Khunhie puo kepelemia dietho miatho thakelie la Jisu Khrista phi nu vo di kedi tsüre zhakhra ngutuo. Derei puo gei dietho thalie moketamia hanhie keka ze kesetuo. Teigei kevo nhie kedi tsüre pie u zhakhra chü phretuo isi. Spurgeon pukecü, teigei kedi tsüreu we kijü nu krus pfükemomia la ba mo isi. Tsiedo nko keze di kepelemia zhakhrako mehoshünyü. Zhakhra la kedi tsüre kekreikreikecü Niepuu we kesepie u pete pfhe batuo isi. Zhakhra rei kenie ba, zhakhra puo liro, mhachü di krakelie, nguzhükecü zhakhra, kenieu liro, ngulie sü mo derei ngukelie zhakhra hau liro, methuo ngukelie pu ba, kelakelie methuo u tsükeshü. Kedi tsüre puou, kemiatho kedi tsüreu, Timothi kenieu 4:7-8 ki ngulie, tsie yawi nu kemiatho tsüreu pie a tsüpie zhüwate, sü kemiatho capiu, Niepuu puothuo puotei nhie pie a tsütuo, mu pie a rübei zo monyü, puo kevor mengu keba pete tsü phre zotuo. Dietho miatho di lhou dojü di, puo kevor pfhe bakeliemia tsüre, kemiatho tsüre pfüketuo la avu rhie chüzhüya me. Kenieu liro, suotaliekelho kedi tsüreu, Korintko kerieu 9:25, 27 ki ngulie, rüzhümia kehoupuorei mha pete nu, u kethekereya, uko süu chükecü, suotayakezha tsüre ngulieketuo la zo. Sirei uko we suotaliekelhopfü pfhüya zo. Süla a we si tuo mo di tatuo mo, morei a kemethuo puo ze kevütuo mo. A mia pethatuo di kenuotsa a khawakelho la, a a mo bu siezha chü di kedie chütuoya. Kedi tsüre hau liro kemezhie zorei, u kethekerekeliemia tsüre, kethekerekelie tsüre hau ngulie kesümia chü morosuo ba. Avu rei tsüre hau pfüketuo leya ro, kiüdi u kethekere retatuo ga, mengu kethoya ro u rhie chü di krakeliemia chü morosuowe. Kethekerekelie tsüre hau ngulieketuo la, mha kidepuo nu u kethekere zhüya shi. Seu liro kedi tsüre, kerhei kedi tsüreu, Jakob 1:12 nu ngulie, dophi nu rei sügei sihie thalieyakezhamia theja kepfütho, sikecümia u kedokecü nu thakelie la, kerhei kedi tsüre, Niepuu pie puo khrieyakezhako tsütuo phrapie kezhüu ngulietuo. Tsüre hau liro, dophi doni kecü nunu mia u kepese, puo za la kemenga zorei thakeliemia tsüre. Dophi nu thalieketuo u la retaya zo, derei u rhie chü morosuo bi zowe. Kedi tsüre dieu liro, zapu zayie tsüreu, Pitor kerieu 5:4 nu ngukelie, mu uko pfhe kezhau mia mhingu chü kevor nhie, nieko mhakipuorei ratalie-kelho zayie kedi tsüre ngulietuo. Uko pfhe kevimia tsüre. Tsüre hau liro lietho mia kehoupuorei, Niepuu puo kuonuo kidepuo pie puo peseshü shi, mhodzü uko pfhe kevi chü di, chatha mu thekiekeshümia tsüre. Zhakhra pengou, kedi tsüre pengou liro kenei tsüreu. Hau liro kata kezhü ruopfü kelakecümia tsüre. Jisu ketsekeshü die khakeshü, chü mu ze di lhoukeshümia tsüre. Daniel 12:3 nu ngukelie, siro mhakesimia bu teigei kezie mhie zietuo, mu mia kekra chathapie kemiatho cha nu shükeliemia bu, kechachie mu kechachie themvü mhie zietuo isi. Daniel teigei dze se mha mejü vorkecü ki, mia kekra isi. Hauha zhakhra kekreikreikecü rei thashü, zhakhra hau kikecü puo tuo ga, thenu kenei süsü. Thenu kenei hau we krakelie vi mo, derei Kepenuopfü thuo khashütuo. Kerheiro puo zorei, u la nu thenu kedilie di, teigei kevo nhie puo ze kese ro kide u neita. Kepelemia zhakhra sorou liro Kuokelie kedi tsürieu, Pesikeshü 3:11 nu, a mhai vorzhie, no mha baketau theze tsa se ba zolie, sitse miapuorei n kedi tsürieu se seta lielho isi. Mha pete mho chü pevitho kelie chü di krakelie kedi tsürie. Jisu kijü hau nu puo rüve thalau nu, zohu tsürie pfü derei kenuou nu, kuokelie kedi tsürie ngukelie süsü ngulie. Nko rei kijü hau nu puothuo zie re, kehoupuo chürie hie thakeliemia. Kenuou nu kuokelie tsürie nguketuo le di, u nou thachüketa mese mo we. Kepelemia zhakhra kedi tsürie thenieu liro, Niepuu la kemezhiekeshü kedi tsürieu, Mathi 16:27 nu, kekreilamonyü themia nuo puo puou zayie se di puo dielieko ze tsurtuo, mu puo mia puopuo mhatho khieki sü chü di zhakhra chüshütuo isi. Jisu puo siedzeko ki nieko mhatho khieki chü nieko zhakhra chüshütuo isi, Mathi 16:27 nu. James MacDonald thukeshü, kehoukie dukan puo mhie di mhaki kecü puo khrüda ba shi vo di khrülie di la vorketa ki mo. Morei kehoukie no liekenyüu lielieta ro tsite i mo. Derei mia pete zhazhü mu mengu le di u meseu nu mhachüshü morosuo. Thie kepelemia kekra lekecü, Jisu Khrista liepie u kelakelieu chülie ta tsüsie, mhapuorei chü mo zo di teigei kekho pfhe baketa kelhou nu rei bataya lievi. Morei huomia la liro, u kephoumako vashüwata ro tsi zo, idi le bataya lievi. Kepelemia puo kelhoue teigei kho ketuo keleu rübei zo mo we. Derei dietho di puo kediu la u mhatho chükeshü. Sidi u zhakhra kevi ngulietuo u rhie chükeshü, mu chükelie mese we. Siro puo kechachie siezha khapie kelaliekemoko tsütuo dojü ba zo isi, Pesikeshü 20:11-15 ki ha ngulietuo. Kepele sa mo zo di mu u kele puotou kemo nunu zorei mha kevi chü phiwalievi. Mia mhodzü nu kezivi puo kralieketuo la rei mha kevi kekra süsü chüwalievi. Mha kevi phi chülievi zo we, mu chülie mecie zo. Derei Kepenuopfü mhodzü nu hako puo zhakhra jükecü rükra we. Mu sita ro u mhathoko mi nunu thekeshü nhie, pete pekakewa zotatuo. Derei ketho nunu mhatho chüya liro, suna ketho kemhie mi nunu theshü ro puo ziviu parlietuo. Mu khunhie süko puo zhakhra jütalie lho. Pesikeshü 22:17 nu ngukelie, kehoupuorei keterhü vorliecie, kehoupuorei kerhei dzüu menguyakezhamia methuo di lieliecie isi. Mhakesimia puo pukecü, kehoukie ruopfü bu Khrista mhiekecü, themia peselieketuo mu Khrista kekhrieu se puo nie puo khrielieketuo thechü puo isi. Kidepuorei ketho shi. Tsiedo scheme doni kecü baya, themia u siedze la bankko nu rüka kengukezhü rei nyi phi, mu sü kekrü mo we. Derei kepelemiako we kijü hau nu rübei la monyü, kenuou kelhou la rei u kinyi kengulieya me? Teigei kinyi sü Kepenuopfü dieu geinu rübei kengulie kevi zo. Avu kechachie jütaliekelho kinyiu kengu baya me? Avu teigei kinyi thau kimhie zhü ga? Kijü nu kinyi, teigei kinyi nie kemedzüshü ro, kiu nu n nou khakra kushüya shi? Mathi 16:19-24 nu ngukelie, u bu teigei kinyiko kengulie isi, siro u kinyi kirapuo ba shi u nou rei süra baya. Miapuorei mia kenie kituo chülie kenjü isi. Teigei kinyi kenguketuoe dietho miatho kecü u khatsipie Kepenuopfü, no moro krei mo kecü kele, mu sügie sühie kecü sa morosuo, mu silie tse, zhakhra vi phi zotuo. Merei thorketa ki ze themia kinyi kepfhü nu rei u tei ba thor zo. Derei Kepenuopfü la we bavüdo puorei puotei ngure kecü nu rei lhou bata lievi zo. Paul hau pu kemesa seshü, zhakhra pie kelalieketa kepelemiako tsütuo u pfhe ba. Derei puoe pu di, huomia kekreimia ki u zhakhra kratuo, kekreilamonyü puoe kijü hau nu keba ki puo mhatho vi cü la isi. Kepenuopfü kelakelie methuo se u pete tsüshüwate, mu we va puo Jisu Khrista pevielieketa sie pejüwalie kenjü zo. Derei hau krakelie vie mo. Huomia la liro kelakelie rei sie, zhakhra kekrei ngulie mota rei si mo. Hau nu, hamha puo leshü kenyüu, we rei kepelemia ta di le tuoya. Derei khunhie teigei kevo nhie, kelakelie rübei zota tuo ro rünu motalie vi zo, u zhakhra pejüwa hie tuo khe. Mhatho kevi chükeshü kekra rei kijü hau nu keba ki, zhakhra ngulie lho mecie zo, derei Kepenuopfü hako puorei rükra motaya mo. Kecü sikecüu monyü puo hako la u zhakhra chüpie u tsüketuo, pu kemesashü zo. Jisu Khrista dieliekeviu ta pevilieketuoe, we u mhatho chüko nu u zemiako bu u geinu Khrista si pevitholie vi. Kepenuopfü la mhachükecü nu u nei se di chükecü, kidepuorei u nei tuo shi. Kekreilamonyü puoe u zhakhra chüshütuo puo die nu pupie zhüwaketa la. Mathi 9:27 nu, Pitor Jisu ketso di, Hare, hieko we mha pete khawa di n siemedzi tuote, süla hie kedipuo ngulieta? Haidi pulie rei vi zo nhie, hie n siemedziketuo la hie vie pete khakewa de hie ngu lalie vi me? We rei huoki puo kepelemia chü di, a vo kenyü ra volie mo, cü kenyüko cülie mo, chü kenyü chülie mo, pu kenyü pulie mo zo di, kepelemia chü ba, morei a lietho chü ba, mu a kenieu kelhou nu kedipuo mha kevi ngulietuo ga idi letaya lievi. Zhakhrae tsie rei mu kechachie la zo, kechachie zhakhrae kediba puo wekelie mhie zotuo. U Niepuu kinyi pete ngukelie mhie zotuo. U Niepuu lie pete u vieketa mhie zotuo. Nadiu pete kekha mehokecü mhie zotuo. Kiya thehe puo nu Niepuu ze di hie keba kemhie zotuo. Kechachie Niepuu ze u nei batatuo. Tsaliko 16:11 nu, kelhou nu kemezhie reseta rei we kelhou kekrei puo nu lhouketuo la, mu sünu u zhakhra ngulieketuo rükralie khie. Korinthmiako kerieu 15:19 nu rei ngukelie, we u kemerü Khrista gei keba, tsiedo u kelhou ki rübei la zo liro we mia pete ki rei u mezhie pie kemethuo chütho cümiata zo isi. Mathi 11:44 nunu rei ngukelie, teigei kedie lietsa puo nu kinyi kevie pie kezhü mhie zo. Niepuu u mhatho kevi kechü geinu u zhakhra chüshütuo. Johan kenieu 8 nu rei ngukelie, tsiphri balie siliro we mhatho chülieketako pejüwalie lho, derei süko la nie zhakhra ngu tsilietuo isi. Thie mu thie zhakhra liro u mhatho kehoupuorei chü u nei di, chükelie, ruopfü kelakecü nu thenu kenei puo bakecü ngulie, tsie mu tsie zhakhra ngulieyakecü puo liro, dieze chükeshü geinu thenu kenei mu nune ngulieya. Thenu u keneitho mia sü suomia Kepenuopfü dieze chüshüya shi kecümia zo. Khunhie puo themia u geinu Niepuu sikelieko ze keseketuo kide u nei tuo shi. Thessaloniako kerieu 2:19-20 nu rei ngukelie, kekreilamonyü u Niepuu kevor ki puo mhodzü nu, hie kemerü morei kenei morei kemelhaliekevi tsüre sü nieko ha mo me? Khunhie kijü hau ze kekho di teigei kevo nhie, kedi tsüre zhakhra ki kecü puo ngukelie le di lhouzhüya ga? Kelakelie pie u vie chülieta zorei, kedi tsüre puorei ngulie mota ro, rünu mota zotie mu. Nko pete rei tsüre kevi krakelie mhaphro khapie u tsüshü zo. Kralieketuo la u rhie chüzhüya me? Kenuonhie kepelemia zhakhra ngukelieu nu, avu rei kedi tsüre hako ngulietuo, avu rhie chüshü morosuote we. Kemiatho tsüreu, suotaliekelho tsüreu, kerhei kedi tsüreu, zapuzayie tsüreu, kenei tsüreu, kuokelie tsüreu, Niepuu la kemezhiekeshü tsüreu. Kenuonhie kepelemia zhakhra ngulietuo pupie kezhüu nu, avu rei kedi tsüre hako ngulietuo avu rhie chüshü morosuote we. Kepelemia pete bu zhakhra kevi krakelie, chükelie süsü u kecha mu u kemengu we. Nieko pete pezie. Kehou thelau nu uko pete keze di, tsali No Jisu ze teigei khonyü ba me, ikecü tsali khu hie sürei dieu chülietuo. khrüpie u tsütuo, puo uko ze kho cü ki, pfhe pecü ba di puo bu ngutuo nyü, no rei dojü batuo me? No Jisu ze teigei khonyü ba mo, khotuo di dojü ba me? Pecü ba di puo bu ngu zotuo nyü, pfhe ba puo la tsürcü tsotuo nyü. Jisu khise rüna se zo vor di, u mia puo puo kelie ro, weko Jisu ze kengu ketuo ki, no tsütuo nyü no. No Jisu ze teigei khonyü ba mo, khotuo di dojü ba me? Pecü ba di puo bu ngu zotuo nyü, pfhe ba puo la tsürcü tsotuo nyü. No dietho di puo kepuko chü me, no nhie chü di chü me? No rei penuo kesalie nyü ba ro, no Jisu pelelie shü. No Jisu ze teigei khonyü ba mo, khotuo di dojü ba me? Pecü ba di puo bu ngu zotuo nyü, pfhe ba puo la tsürcü tsotuo nyü. Jisu khise tei no vor zo shierei, no dojü se batuo nyü. Jisu pfhe ba kelieko ro kuothuo, Jisu uko khawa no. No Jisu ze teigei khonyü ba mo, khotuo di dojü ba me? Pecü ba di puo bu ngu zotuo nyü, pfhe ba puo la tsürcü tsotuo nyü. Thekha nu uko pete keze mechü kecha kikru tho balie mu kechaca thukiekeshüko se chashü ro nieko pezietuo.